Mulungu wanga, bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ndi ndani amene angathe kudzudzula? Ndi Khristu yekha amene adatifera. Khristu amene adauka chifukwa cha ife. Khristu amene amatipempherera. Kwa amene amakonda Mulungu, amene adayitanidwa m'chikonzero chake, chilichonse chimakhala chabwino, ndipo Mulungu mwini adawasankha iwo kukhala ndi chifaniziro cha Mwana wake, kuti athe kukhala woyamba mwa ambiri, abale ambiri. Pamaso pa zonsezi, kwatsala chiyani chakuti tinganene? Popeza ngati Mulungu ali mbali yathu, ndi ndani angalimbane nafe? Kwa amene amakonda Mulungu, amene adayitanidwa m'chikonzero chake, chilichonse chimakhala chabwino, ndipo Mulungu mwini adawasankha iwo kukhala ndi chifaniziro cha Mwana wake, kuti athe kukhala woyamba mwa ambiri, abale ambiri. Ndi ndani angatilekanitse ndi chikondi cha Khristu? Mavuto sangathe, zowawanso ayi, ngakhalenso mazunzo ayi. Kwa amene amakonda Mulungu, amene adayitanidwa m'chikonzero chake, chilichonse chimakhala chabwino, ndipo Mulungu mwini adawasankha iwo kukhala ndi chifaniziro cha Mwana wake, kuti athe kukhala woyamba mwa ambiri, abale ambiri. Ndi ndani, ndi chiyani chingatilekanitse ndi chikondi cha Khristu? Kale silingathe, tsopanonso ayi, ngakhalenso tsogolo ayi. Kwa amene amakonda Mulungu, amene adayitanidwa m'chikonzero chake, chilichonse chimakhala chabwino, ndipo Mulungu mwini adawasankha iwo kukhala ndi chifaniziro cha Mwana wake, kuti athe kukhala woyamba mwa ambiri, abale ambiri. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Tikuyembekeza ndi chikhulupiriro zaulere zakubwera kwa Mpulumutsi wathu. Mtima wanga umakhala chete kuyembekezera Mulungu yekha, popeza chipulumutso changa chimafumira kwa Iye. Iye yekhayo ndiye thanthwe langa, chipulumutso changa ndi linga langa, sindidzagwedezeka konse. Kodi nonsenu mudzawukira munthu mpaka liti? Kodi mumugwetse pansi ngati khoma lopendekeka, ngati mpanda wogwedezeka? Cholinga chawo n'chongofuna kumutsitsa pamalo ake aulemu. Amakonda kulankhula zonama, amadalitsa ndi pakamwa pawo, koma m'mtima mwawo amatemberera. Mtima wanga umakhala chete kuyembekezera Mulungu yekha, popeza chikhulupiriro changa n'chofumira kwa Iye. Iye yekhayo ndiye thanthwe langa ndi chipulumutso changa, ndiye linga langa, ndipo sindidzagwedezeka. Chipulumutso changa ndi ulemerero wanga zonse zili kwa Mulungu. Mulungu ndiye thanthwe langa lamphamvu, ndiye kothawira kwanga. Anthu inu, ikani mtima wanu pa Iye nthawi zonse. Muwuzeni zonse za kukhosi kwanu. Mulungu ndiye kothawira kwathu. Anthu otsika ndi mpweya chabe, ngakhale anthu okwera ndi mthunzi chabe. Onsewo ndi oluluka pa sikelo, ndi opepuka kupambana mpweya. Musakhulupirire kuti zachiwawa zingakuthandizeni. Musaganize kuti kuba kungakupindulitseni. Chuma chikachuluka musayikepo mtima. Mulungu adalankhula kamodzi. Ine ndaphunzirapo zinthu ziwiri. China ndi chakuti mphamvu ndi zanu inu Mulungu. Chikondi chanu n'chosasinthika inu Ambuye. China n'chakuti inu mumabwezera munthu molingana ndi ntchito zake. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tikuyembekeza ndi chikhulupiriro zaulere za kubwera kwa Mpulumutsi wathu. Chilimbi 2. Mulungu atidalitse ndipo kuwala kwa nkhope yake kutiwalire ife tonse. Inu Mulungu, mutikomere mtima ndi kutidalitsa. Mutiwunikire ndi chikondi chanu. Njira yanu idziwike pa dziko lonse lapansi. Chipulumutso chanu chidziwike pakati pa mitundu yonse. Mitundu ya anthu ikutamandeni Inu Mulungu, mitundu yonse ya anthu ikuyamikeni. Mitundu ya anthu isangalale ndi kuyimba ndi chimwemwe, chifukwa Inu mumaweruza anthu mwachilungamo ndi kuwatsogolera pa dziko lapansi. Mitundu yonse ya anthu ikutamandeni Inu Mulungu, mitundu yonse ya anthu ikuyamikeni. Nthaka yabereka zipatso zake. Mulungu, Mulungu wathu watidalitsa. Inde Mulungu watidalitsa. Anthu onse a kumathero a dziko lapansi apembedze Iye. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mulungu atidalitse ndipo kuwala kwa nkhope yake kutiwalire ife tonse. Chilimbi 3. Kudzera mwa Iye zonse zidalengedwa, ndiye asunga zinthu zonse pamodzi. Timapemphera kuti muziyamika Atate, amene adakuyenerezani kuti mudzalandire nawo madalitso onse amene amasungira anthu awo mu ufumu wakuwala. Adatipulumutsa ku mphamvu za mdima wa zoyipa, n'kutilowetsa mu ufumu wa Mwana wake wokondedwa. Mwa Iyeyo Umulungu adatiwombola, ndiye kuti adatikhululukira machimo athu. Khristuyu ndiye chithunzi chenicheni cha Mulungu wosaoneka. Iye ndiye Mwana wake woyamba, wolamulira zolengedwa zonse. Kudzera mwa Iye Mulungu adalenga zonse, zakumwamba ndi zapansi pano, zooneka ndi zosaoneka. Mulungu adalenga zonse kudzera mwa Iye, zonsezo adalengera Iyeyo. Iyeyo analipo zinthu zonse pakadalibe. Mwa Iye zinthu zonse zimalunzana pamodzi. Iye ndiyenso mutu wa mpingo, thupi lake, ndiye gwero lake, woyambirira mwa ouka kwa akufa, kuti pa zonse Iye akhale wopambana ndithu. Kudakomera Mulungu kuti umulungu wake wonse ukhalemo mwa Khristuyo. Mwa Iyeyo Mulungu adafuna kuyanjanitsanso zinthu zonse ndi Iye mwini, zapansi pano ndi zakumwamba. Adachita zimenezi pakudzetsa mtendere, kudzera mwa imfa ya Mwana wake pa mtanda. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Kudzera mwa Iye zonse zidalengedwa, ndiye asunga zinthu zonse pamodzi. Mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu akuchokera m'buku la Akolose. Akolose 1 verse 13 mpaka 15. Adatipulumutsa ku mphamvu za mdima wa zoyipa n'kutilowetsa mu ufumu wa Mwana wake wokondedwa. Mwa Iyeyo Umulungu adatiwombola, ndiye kuti adatikhululukira machimo athu. Khristuyo ndiye chithunzi chenicheni cha Mulungu wosaoneka. Iye ndiye Mwana wake woyamba, wolamulira zolengedwa zonse. Mawu a Mulungu. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Anthu onse adzadalitsidwa mwa Iye, abambo ndi amayi a mitundu yonse. Anthu onse adzadalitsidwa mwa Iye, abambo ndi amayi a mitundu yonse. Mafuko onse adzavomereza ulemerero wake, abambo ndi amayi a mitundu yonse. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Anthu onse adzadalitsidwa mwa Iye, abambo ndi amayi a mitundu yonse. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Maria. Herode adafunsa anzeruwo. Kodi mukuyankhula za chizindikiro chotani? Chizindikiro cha mfumu imene yabadwa kumene? Ife tidaona nyenyezi yowala kwambiri kumwambako. Ulemerero wake udadzaza dziko lonse lapansi. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake n'loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mitima yonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba n'kuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera n'kuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli, pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Herode anafunsa anzeruwo, Kodi mukuyankhula za chizindikiro chotani? Chizindikiro cha mfumu imene yabadwa kumene? Ife tidaona nyenyezi yowala kwambiri kumwambako. Ulemerero wake udadzaza dziko lonse lapansi. Mapemphero. Tiyeni titamande mawu a Mulungu pakuti Iye wabwera kudzataya machimo athu m'nyanja. Molimbikitsidwa ndi kudziwa kumeneku, tiyeni tipemphere kwa Iye. Ambuye tionetseni chifundo chanu. Monga wansembe wamkulu wamuyaya, mudalowa m'dziko lapansi ndi kukhazikitsa dongosolo loyera la mapemphero. Kudzera mpingo wanu, lolani abambo ndi amayi kuti akhale ndi gawo m'dongosolo loyerali. Ambuye tionetseni chifundo chanu. Monga sing'anga wathupi ndi mzimu, inu mudabwera kudzachiza odwala. Achizeni odwala ndi kuwapatsa mphamvu. Ambuye tionetseni chifundo chanu. Inu mudali chiyambi cha chimwemwe pakubadwa kwanu. Apatseni chiyembekezo anthu amene ali m'mazunzo ndi iwo amene ali mu tchimo, kuti pakutero nawonso athe kusangalala mwa inu. Ambuye tionetseni chifundo chanu. Mfumu yamphamvu zonse, mudadula nsinga za ukapolo wathu wakale. Masulani iwo amene ali kusungidwa mu ukapolo komanso sonyezani chifundo pa iwo amene ali mu ndende. Ambuye tionetseni chifundo chanu. Mudabwera monga khomo lotitsogolera kumwamba. Lolani akufa kuti adutse khomo limeneli ndi kukafika ku ufumu wakumwamba. Ambuye tionetseni chifundo chanu. Ambuye tionetseni chifundo chanu pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Pemphero. Mulungu, kuwala kwa mayiko onse, tipatseni chimwemwe cha mtendere wosatha, ndipo mutidzaze ndi kuwala kwanu monga mudadzazira mitima ya makolo athu. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen.